There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. My car is starting to rust. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Does she love me? Ydy hi'n yng ngharu? Ydy hi'n yng ngharu? Ydy hi'n yng ngharu? We don't want to hear her. Da ni ddim eisiau chlywed hi. Da ni ddim eisiau chlywed hi. Da ni ddim eisiau chlywed hi. I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Was the car sold? No. Gath y car i werthu? Naddo. Gath y car i werthu? Naddo. Gath y car i werthu? Naddo. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu?
Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. I've been paid. Dwi wedi cael yn halu. Dwi wedi cael yn halu. Dwi wedi cael yn halu. Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? I was born in the 90s, but I don't know why. Ces i ngeni yn y 90au, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y 90au, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y 90au, ond dwi ddim yn gwybod pam. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Who is going to help us? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? I am going to invite him. Dwi'n mynd i wahodd o. Dwi'n mynd i wahodd o. Dwi'n mynd i wahodd o. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. I'll see you when I'll see you. Welai di pan welai di.
Welai di pan welai di. Welai di pan welai di. Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Will you hoover the lounge, please? Nid i hwfra'r lolfa, please. Nid i hwfra'r lolfa, please. Nid i hwfra'r lolfa, please. What will you have? Be gymryd di? Be gymryd di? Be gymryd di? They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. They say that the water is hot. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory.
I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I wasn't aware that the doctor intended to go to her house. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. How many of them will be there? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Is there something in them? No. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. None of us understands the rules. Does yr un o'n ni'n deall y rheolau. Does yr un o'n ni'n deall y rheolau. Does yr un o'n ni'n deall y rheolau. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi.
Paid â mynd drwyddi hi. I didn't see Mo. Weles i Mo. Weles i Mo. Weles i Mo. I won't get the job. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw I Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw I Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw I Marrakesh a welon nhw Morocco. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod.
Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n abod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n abod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n abod rhywun fydd yn crio heno. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n abod rhywun wrth yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n abod rhywun wrth yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n abod rhywun wrth yn byw yn Orlando yn y 60au. These are worse than the others. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na hynna. Mae hein yn rhatach na hynna. Mae hein yn rhatach na hynna. This one is better than the other. Mae hwn yn well na'r llall. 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 Who would say that? Pwy fas yn dweud hynny? Pwy fas yn dweud hynny? Pwy fas yn dweud hynny? They never lie. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys? Would February the 18th be better? Yes. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Bysa. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Bysa. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Bysa. She was born in the 18th century.
Gath hi ei geni yn y 19fed ganrif. Gath hi ei geni yn y 19fed ganrif. Gath hi ei geni yn y 19fed ganrif. You should ask Paya's mother what to do with the blood. Ddyla ti ofyn I fam Paya be wneud efo'r gwaed. Ddyla ti ofyn I fam Paya be wneud efo'r gwaed. Ddyla ti ofyn I fam Paya be wneud efo'r gwaed. We would have phoned. Faswn I wedi ffonio. Faswn I wedi ffonio. Faswn I wedi ffonio. It was cold, wasn't it? Oedd hi'n oer yn doedd? Oedd hi'n oer yn doedd? Oedd hi'n oer yn doedd? I phoned, didn't I? Ffonies i'n do? Ffonies i'n do? Ffonies i'n do? It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. I moved to Wales 10 years ago. Nes I symud I Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes I symud I Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes I symud I Gymru 10 mlynedd yn ôl. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn I di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn I di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn I di aros yn y carchar am 2 blynedd arall.